Yeah, welcome back to this channel. Cameras. I want pena pake kufuna mrenge example imene. Poyamba ndapeleka kwa example ya uyu timati Napoleon Dzombe, mkulu wa ndalama kwambiri amene anamanga malo okasewelera kuja mkulu ake ameneyo. Mkulu ameneyo. Right? Chimene panga chake nchendo kuti anapita kusalema sugar kuja. Nthawi ine nthawi yospanda kuyesera kufotokoza kuti like amafuna apange zinthu zonena kuti sugar asamasowe completely, right? Yo ali ndalama zambiri, ndalama za nyasi. Kuti nyasi lekezo ipo koma ndalama zambiri tikamati za nyasi. So anayesetsa kuti akonze abwerese kampani chani zokhuza ndi sugar. Koma ayi ndithu nthawi yospanda amene zinavuta sana uloleze. This time maambe abushiri zimunakukamba mpamene mungamvetsa kuti zinthu zina pano zimene zimaononga dziko la Malawi kwambiri ndi politics, ndale, kugwiritsa ntchito ndale. Iwo just because andale amadya bwinobwino then kenako samaonanso kufunikiranso kuti kokonda dziko lawo, kothandiza dziko lawo. Anthu wamba samaorganize zoti amene angathandizike bwanji ndi anthu olemera amene akufuna kupanga zinthu, afuna kupanga invest mu dziko la Malawi. Tamvetsani zimene Bushiri anakumana nazo ndi achakwera Thaya MCP. Aona kuti ma investments akumpirawa khangati anthu mumakhangati mufunabe kundaleko. And your name keeps coming up. Bushiri akupanga mabonanza uku. Khangati afuna kena kake kundaleko. Ndele lero ndikufuna ngati tikamachoka program no moti tenkhani ya ndale. I want you kuti mundiyankhe bwinobwino. Fampinga njana ndiyankha kuti ndikanena simamva lero ndikufuna ndinene kumaliza sindikufuna kukhala president wa dziko lino. He answered me like that. So ndikufuna nditengerepo mwayi ndifuse no Bushiri. Kuti timabonanza tinati pay anthu amati khangati tu mmene munenera mwendo mozi kumpira kuona kuti kumpira kuzayenda molalo kenaka yeah honorable prophet. Let me say it in this way. Ineyo kuti ndifune ndale sikuti so chikuzokhaso chobisa yayi. You know, it's a straightforward thing. I can just come here and say I'm joining politics, and sikuti so is a sin. Komanso too sikuti so it's a crime. You know, I am a citizen of this country. Yes. Kuti ndifune ndale lero ndiyamba. Sikuti so ndizikanga ndisokopseza nakuti yaya sanga yambe hemo kuti suti there is nothing to be afraid of. Komanso sikuti situbwezi tukupanga amene tikupangira mu tinthu tung'ono tikupanga ati ya ili kuti be force. Trust you me, if I would want to be in politics, you know, it would be something that nobody can expect it, you know. So what we are doing is the love we are having for our country. And let me say this, and also let me warn people, more especially kundale antu andale. Let me take this opportunity and warn them, you know. Donald Trump, he didn't want to be a politician. Sankafuna kuti akhale president. Komana mpangisa kuti akambe kuti you know what? I think ningoima. Analanda lomwewo. You know? Amada kati apange ichi pakana one time Obama made a speech. Trump uyo alimuti? Alimomo. And that is it's on YouTube. You can just Google it. But the day Trump made a decision to be a president. Obama stood up, I think amavaza and we Trump afuna imiro president. Obama stood up and they said, alipo anthu ena muno ngata Trump amakonda kuti azipanga zinthu ndicholenga anthu aone amafuna zayambe ndale koma ndikambe muno sangawine yayi. That is the day Trump said, you know what, I think ningoyima zinthu ndikawinenso kuti ndionenso ndikhoza kuwina. I think ningoyima. So sometimes you know some situations anthu andale samadziwa kuti kumapanga block anthu olemera, you know, fighting them. Anthu amenaji, it can push them to say, you know what, I think let me just stand it because I'm already being blocked. So let me say this. In 2017, 2018, you know, munali mbiri munomo ya Bushiri afuna ime 2019, 2019
nkhope yanga pa ballot sinatanipo sinaoneke. sinaonekepo 2020 nkhope yanga panalibepo 2025 Yes. ndikubweretsa mahelikopita kuma disaster nachitikachi kumulanje ndikubweretsa mahelikopita umeneko ndikuthandiza kumeneko ameneyo mumuona akutulukira amene 2025 nkhope yake pa ballot muiona mpakana it was so sad kuti nditapita ku function kumulanje kumene amapanga celebrate kuti voto lija latha unana president achakwera anali kuti kumeneko ine napita ngati wampingo kuti kumeneko koma as you know kuti I was one of the biggest people who contributed in fact not one of but let me say here we should be frank I was the top person who did a lot there because remember I brought helicopters remember I built a bridge. Yes. You know, very expensive bridge there. Not only that, and I also gave my bunch mapasa 1 million kuti pitani kwanu chokati pakampo pano pitani kwanu also I built so many houses. Now there was a function imene anapangisa aboma kuti akathokoze anthu amene angapanga contribute kuti kumeneko inali patiponso nali pamenepopo and kupita kumeneko napita ngati clergy ngati wampingo. I was so shocked kuti adamba mathokoza anthu akuti kuno kumulanje anapereka 5 million akuti pano anapereka 10 million akuti pano tathokoze and they were being thanked. Not that I needed to be thanked but the Bible says give honor where it is due. It's just obvious kuti they were supposed to say Abushiriso anathandiza nawo. Of course I actually did more than many people, in fact even more than the government at that time because people were trapped and they didn't even know what to do and I was the first citizen to assist. And do you understand kuti my name was not mentioned? My name was not mentioned and afumu amene ankayankhula amene popo pana mafumu after the event anabwera ndoza kuti tinauzidwa ndandale kuti tisakutchuleni. Did you understand? Why? Apparently I have got political ambitions ndiye 2025 ndikuzayimirira ndiyeno akanditchula ikhala ngati kampeni mwakuti koma nkhope yanga panalibepo to ballot paper. I didn't stand. Koma it is sad kuti we don't love our country. We put politics all the times on things where we need unity. Ifeyo aboma we're supposed to work together to support the people. As I'm speaking to you, you have no idea how many things I've withdrawn because I don't want to look like I'm competing in Andale. You have no idea how many things Mpinganjira has withdrawn because he doesn't want to be involved with mawa and aone ngata kupanga Zandale. So at the end of the day, let me take this advantage Wanda and advise my politicians. Kuti, you know what? Let us help our country. Let's work together. You politicians, let's come together and support our country. Let's remove politics. We should not put politics where lives of people are involved. If you ask me, do you have people who come to you to say, Yambanindale, Moguti, I have so many people. In fact, bwana tamba shipani, shipani chichincha bushiri. You know, so we just look at them and just watch them. But the issue is, let's remove politics. This is not a time to do politics. It's time to work together. As you have seen, I have always wanted and wished well for this country. So, Zandale. Tikambe pano, in Zandale zo, I am a citizen of this country. Whatever I do, number 2013, I've been helping in this country. And let me also say, pano, kuti ngati boma ilili la DPP. I'm working very well with the leadership, very well. Kuntunda kwa seku tugwira bwino ntchito koma ndikumakumana ndi mavuto ndikambe pano. Mavuto ndikumakumana nawo ndi magavana a DPP. Achinyamata kumusiku wasati kuntunda kuyayi koma kumusiku. And I don't like it. Akuti chani? Ayayi mabonaza wasiye, you know. Tinapita kubalaka. We were actually removed from the ground. Kuti simungapange pano yani muzapanga Zandale. You see? Those things are wrong because
we are not doing that for politics. I mean, who doesn't know Bushiri? Why should I go to Balaka for people to know me? Who doesn't know Bushiri? If you go on Facebook, I have about 6 million followers. Yes, naona mukukondwera kuti mwakwanisa 6 million followers. Of which about 3,500,000 are Malawians. You know? So who doesn't know Bushiri? Why should I go to Balaka to be known? Kapanga bonanza kuti I'm not, antaziwa Bushiri. no, I'm already known. Everybody knows Bushiri. So they should leave us do what we are doing. Otherwise, we don't want a situation where we are forced to say, you know what, I think let's just join the politics. We want to help. We are being blocked. You know, let's just take this thing and help with the people. We don't want to be forced into that. We want to work with these people. We believe they are doing well. The leadership of Peter Mutharika is extremely doing well. They have started well. I don't know how they will end, but they're doing well. And he has got good ministers, which I also believe they are doing extremely well. The Minister of Finance is doing extremely well. The Minister of Foreign Affairs is doing extremely well. And so are the rest of the ministers. So they have our support, and they will have our support, and they let them too support us as we help in charity work. And again, kubonanza kupitiliza suta CII. And nobody is going to stop Bushiri from supporting talent just because they think it's politics. Nobody is going to stop me from doing that. So we are continuing actually bonanza. Chabwino.